¿Deseas aprender y emprender haciendo accesorios para mascotas? Puedes hacerlo desde la comodidad de tu hogar, con materiales económicos y de buena calidad. Podrás crear collares, pecheras, bozales y otros accesorios para mascotas. Aprenderás paso a paso con un método creado para ti. Podrás crear collares personalizados y duraderos para perros y gatos, totalmente gratis. Que tu hobby se convierta en tu emprendimiento. Solo tienes que suscribirte a BRC Mascotas, un canal dedicado a crear accesorios de calidad. Te espero.